Apa lah, Kak? Oke, dah meninggal. Bapasan pulo ka matari baliak, maneh patiah urang Piladang jo urang Tarap ko basaluang matari. Katonyo dari Bang Rudi Buligan. Itulah kau gian dia. Iyo, pacar. Iyo, sakali lai, kapado dunsanak kami, nan masih pado di lua, nan jan baturah tagak kito malam kini ko, samo-samo dalam ko kito duduak, kursi lah basadiokan. Buliah nak samo kito kayuahkan, samo bagurau kito malam kini. Kito panjang salam mulai, kandak bainjak limo-limo, majalah kandak matari, dan baitu kandak dari sini. Yo, kalau kito tinggakan dulu, kandak dari Inyiak Limo-Limo, Alang Mabega, diputa lingkok kambali. Barikuik kandak dari Mantari, 50 ton lagu bakandakan baburu babi. Salamat bagurau samalam suntuak dari Mantari kapado dunsanak nan basamo. Ucapan tarimo kasih jo, lah malangkahkan kaki, maayunkan tangan, untuak datang bagurau malam kini. Dinaikan kandak Mantari, baburu babi. bagitu, oi malam-malam baduduak. Pak Mansur. Dipapanjang satuluah dari Bang Mansur, ucapan salamat bagurasa malam suntuak kapado dunsanak kakawanan sapagurauan. Tapi salam dari Bang Mansur ka sado-sadonyo. Kato manjawek, gayuang basambuik, bapasan mulo ka Cimel. Baa ndak ka tibo Bang Mansur pulo, kan dek ado Cimel nan badendang malam kini. Agiah, ya. Di siko hati mangko ka sanang. Ai mancaliak Bang Mansur, oi alah tibo. Di siko hati mangko ka sanang. Baburu jando alah biaso, baru dicubo lagu, ai di urang. Baburu jando baru alah biaso, cubo lagu, ai di urang. Sabanta, Kak Cimel. Dari Inyiak 55, dipapanjangkan lagu nan iko. Kalau Bang Mansur ko ka dikatokan ko Cimel, lai Cimel ko nan badendang. Lai ka ujan patuih ari nan Mansur ko mati tibo juo. Tu pasan dari Inyiak 55. Apolagi ari sarancak ko ndak ka tibo. Agiah panjang. Oh, dari Bang Mansur kato manjawek. Dari Bang Mansur, iyo mogok awak dek Inyiak. Iyo jaleh bana dek Inyiak mah. Tu pasan dari Bang Mansur. Lagu dipapanjang. Bialah denai mandendang, limo-limo dangakan juo. Bialah denai mandendang, ai dek Bang Mansur ado salahnyo. Ai dek mainyo kicuah sajo. Ai dek Bang Mansur ado salahnyo. Den sadang badendangnyo kicuah sajo. Saya ini sudah mundur. Tambah satuluah lagu dipapanjang. Dari Dairi batanyo ka Da Mansur, "Kama tadi malam bagurau jo Da Mansur? Mako lah mailang sajo di Silayang?" Ko tanyo Dairi. Ndak pamit bagai doh, Pak Dairi. Oh, Pak Mansur. Indak mailang doh, Dairi. Cuma proyek sadang tacucuak bana kini, ya. Itu pasan dari Pak Mansur. Oh, dari Pak Rudi. Babisiak Bang Mansur ka Bang Rudi kapatang, nan Bang Mansur tagisia di Singo Danau. Nah, itu masalahnyo ko, Dairi, ya. Lagu dipapanjang. Ya, tadi Inyiak 55. Dari Inyiak 55, bapasan ka Bang Mansur. Jadi ka bawah Mansur tadi malam. Patuik ayo bakicuah sajo Inyiak 55. Dek ka mancaliak si Cimel ko. Mantang mancaliak Cimel nak ko Bang Mansur. Jan kicuah jo awak. Indak sakali patang kajadiannyo Bang Rudi, denai sadang pandang masuak mailang sajo. Indak sakali patang kajadiannyo Bang Rudi, denai sadang pandang dikicuah sajo. Kok carito Bang Mansur agiah kini, mungkin mancari nan lain. Oke, baca dulu, Cik. Kato jawek dari Bang Mansur, bapasan ka Inyiak 55. Nan awak ndak ado mangicuah Inyiak tu, Nyiak. Cuman nan awak kanai baok pulo dek bodyguard. Itu pasan dari Bang Mansur. Papanjang. Dari Inyiak 55. Dari Inyiak 55, kato bajawek, kalau Mansur jo bodyguard tu samo sajo tu, 10, 10 satangah beda tu. Lagu dipapanjang dari Inyiak 55. Lagu iko lah tadanga, jauah jo dakek kan lai tibo. Disangko lupo ado lai lah bakaja, kiro tasosok dek kami. Disangko lupo lai bakaja, kiro tasosok dek kami. Ai ka bamasuak dek lai batanyo, lai indak ko capek, oi abang pulang. Ai ka bamasuak dek lai batanyo, indak ka batinggakan dek lai badendam. Rancak bamasuak dek salam ko, ai buliah hati dek lai basanang. Rancak bamasuak jawek salam ko, buliah hati dek lai basanang. Apa tu? Kato jawek dari Bang Mansur, bapasan pulo ka Cimel, kalau nan untuak malam kini ko Cimel, iyo indak ka batinggakan doh. Maambiak contoh karano sudah tadi malam dan bagageh pulang, mamimpi abang di Cimel tadi malam. Agiah, Mel. Kok iyo malam tadi abang bamimpi, sabuikkanlah ka Bang Mantari agaknyo. Bang Aguah. Dari Mak Aguah. Ah, itu saja. Dari Mantari, bapasan ka Bang Mansur. Iyo tu Bang Mansur, patuiklah yo. Iyo lai pulo nampak di awak. Basah sarawa Bang Mansur tadi nampak di awak. Dek ulah mimpi jo Cimel tadi malam. Hop. Bang Mansur. Oh, Mantari, jan salah sangko tu, Mantari, basah sarawa tu dek takanciang tadi tu, Bang. Lagi dipandang. Jasa Nida. Ha, kan? Kalua je kan? Iko di siko. Rancak warna baju dia nak sampai. Iko, iko. Ya, dari Jasa Nila, lagu dipapanjang bapasan ka Bang Mansur. Kalau Bang Mansur bamimpi jo Amelia ko, rancak bana mimpi Bang Mansur ndak? Ado lo mimpi ko buruak, ado mimpi rancak. Bang Mansur bamimpi, mimpi rancak mimpi jo. Sanila lah mimpi lo. Ya Allah. Kato jawek dari Bang Mansur. Iyo, sangaik rancak ko Jasa Nila. Bamimpi jo bini urang. Nan baitu dari Bang Mansur, ndak pernah bamimpi kan Jasa Nila. Labiah dipapanjang. Maaf, dari Bule. Jadi, Jasa Nila. Dari Jasa Nila, batanyo baliak ka Bang Mansur, kalau bamimpi jo bini urang tu, a gunonyo tu, Bang Mansur? Ande nak tahu lo, Bang. Yo, dari Bule batanyo pulo ka Bang Mansur, Bang Mansur, kalau taragak mimpi jo Amel ko, Bang Mansur, a pulo doa ka laloknyo ko? Baco Fatihah apo, Bang? Lagu dipapanjang. Tigo lagu Bang Mansur manjawek dulu. Mungkin sadang mamikia doanyo baru. Dari Bang Mansur. Oh, buliah. Nan doanyo ndak ado panjang-panjang bana doh buliah. Manjalang awak ka lalok tu bantapuak banta tigo kali basabuik namonyo, lansuang mimpi sakali. Ah, buliah. Kato bajawek, dari buliah bapasan ka Bang Mansur baliak. Lai ambo cubo pulo bantuak itu, Bang Mansur. Lah ambo tapuak banta, lah ambo sabuik pulo namo Amelia ko. Ndak bamimpi jo Amelia doh, mantari nan tibo. Ah, dari Bang Mansur. Oh, buliah. Angko ketek baru buliah. Maka tantu diang caro manapuak banta tu. Buliah nak jaleh tu diang bia dapek pulo bamimpi jo sia sajo. Batanyolah ka Inyiak Limo-limo dulu. Di Inyiak majakam tu itu batapuak banta tigo kali, bamimpi je nak batualah. Ah, ko dari Inyiak Danau. Lai bacubokan pulo bantuak itu, Bang Mansur. Manjalang ka lalok tu ditapuak banta tigo kali, iyo lai nan tibo baserak-serak kapeh. Ado tacabiak tatapuak inyo. Baru di. Ah, ni ya. Pasan dari Bang Rudi ka Inyiak Danau, talampau kuaik tapuaknyo di Inyiak Danau tu mah, mako baserak-serak kapeh kasua inyiak tu kan. Kan tapuaknyo lembut-lembut, nyo tapak kadangan. Tadi mantari, lain-lain penderitaan bantuak tu. Di awak lain awak cubo manapuak banta bantuak itu, tapi ndak kapeh nan baserak tu. Rumah tanggo awak serak-serak sudah tu. Banyak limo-limo. Lain-lain penderitaannyo. Dari Inyiak Limo-limo, bapasan pulo ka Bule, kalau ka baraja manapuak banta ka Inyiak Limo-limo, pai ka rumah Inyiak tapi bakain. Ha, itu pasan Inyiak Limo-limo. Jadi, Bule tu, datangi rumah Inyiak Limo-limo tapi bakain. Kalau batilanjang, ndak dapek kaji di Bule tu.